Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala nabiyana Muhammadan rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan tudkhilunal jannah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du, qala Allahu ta'ala, wa ba'du, usikum wa iyyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Man 'amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sadaqallahul azim. Pujoe syukur keupada Allah, seulaweuet saleuem keupada Rasulullah, ahli dan sahabat beliau sekalian. Alhamdulillah, hari ini berbahagia sekali. Tanyoe bak beungoh nyoe teunang até. Alhamdulillah, telah menyelesaikan saboh tugas yang cukup berat dan sangat besar manfaat di dalam hidup tanyoe, yaitu menyelesaikan pelatihan ibadah Ramadan. Ibadah yang bukan hanya berpuasa di siang hari, tapi sederetan ibadah-ibadah lain yang menjadi pelengkap, penyempurna kekuatan hidup tanyoe di dalam dunia yang sangat singkat nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Timoh pertanyaan, geupeugah lé Allah, "Innallaha ashtara minal mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Allah geubloe ureuëng meuiman, tuboh ureuëng meuiman, nyawöng ureuëng meuiman, hareuta ureuëng meuiman, nilai yum geubloe geuboh lé Allah, yum nyan adalah syurga. Kon tanyoe boh yum, Allah nyang boh yum. Nyang jeuet keu peutanyaan, mudah-mudahan beurbaik sangka tanyoe bak Allah, bék jeuet keu beuban bahwa uroe nyoe teumasok tanyoe. Adak hana geubloe lé Allah, bri tamong lam tipe nyang keudua, fase itqum minan nar, ureuëng-ureuëng nyang mampu meunebus diri keupada Allah, ureuëng-ureuëng nyang ka terdaftar dalam barisan rombongan nyang glah dari apui nuraka, aman, han dikab dari nuraka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hana mudah ureuëng syiek lôn beujeuet keu ureuëng nyang geubloe lé Allah. Hana mudah. Saidina Abu Bakar As-Siddiq, watée geupeutreun ayat nyan geubacakan lé Nabi keupada sahabat, geuklik meutok-meutok geumo. Geutanyong lé Nabi, "Pakon tamoe, hai Abu Bakar?" "Lôn meurasa hana geubloe lé Allah, ya Rasulullah, lôn hana geubloe lé Allah. Lôn hai tamong lam tipe ureuëng geubloe. Sabab pasti Allah zat nyang maha kaya, han geubloe lagée rupa-rupa lôn. Lagée roh lôn, badan lôn han geubloe lé Allah. Kuto, jorok, hana lagak. Maka timoh peurtanyaan, watée tadong bak kaca, ureuëng syiek lôn bak meutuwah, wajar tatanyong bak kaca, ék itamong lam tipe ureuëng geubloe lé Allah? Peue itamong lam tipe ureuëng nyang meunebus diri? Salah saboh dari dua, meutuwah tuboh hamba-hamba nyang meuteumé teubus diri, apalagi meuteumé tingkat keupada geubloe lé Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Karenanya, kembali ureuëng syiek lôn keupada Ramadan, na padum-padum boh catatan nyang sangat penting, nyang meurupakan hasil dari laba seulama 30 uroe tanyoe taibadat di dalam buleuen Ramadan. Nyoe kheueh nyang peureulée tabuka keumbali. Mari takalon, karena geujanjikan di dalam surat An-Nahl ayat 97, "Man 'amila shalihan," soe nyang berbuat kebaikan, "min dzakarin au untsa," agam inong saban, "wa huwa mu'minun," dasar dipeugét kebaikan, desakan iman, dasar iman, "falanuhyiyannahu hayatan thayyibah," kontan geupeugah lé Tuhan, akan kamoe balah meuteumé keuhidupan nyang bahagia, keuhidupan nyang lagak, keuhidupan nyang maméh, keuhidupan nyang meutuwah. Para ulama, bahkan tidak sedikit, semua orang banyak bicara, apa itu hidup bahagia? Na nyang memahami bahagia kaya, le péng, nyan keuh ukuran bahagia. Sehingga meujungkat, ulée jeuet keu iku, iku jeuet keu ulée, mita péng. Pakon? Péng menjanjikan bahagia. Nauzubillah, peue nyang teujadi di lapangan? Padum le keuluwarga nyang hanco beurantakan, kon watée hana péng, tapi watée ka le péng, trok u peungadilan. Apa yang terjadi? Péng yang membuat hancur kehidupan rumah tangga. Makanya, tidak selamanya péng menjanjikan bahagia. Padum le ureuëng nyang barokon teunang bahagia, hana jabatan, mudah senyum, masih sejuk. Mantong na hidup silaturahmi bak wajah muka. Tapi begitu ka na jabatan, ka angkuh, ka hana geututoe nan droe. Dipeutok bajée KPK kunéng, barô teukeujot, krim, hana meuho taho. Peue nyang teujadi? Jabatan pun tidak menjanjikan bahagia. Padum le ureuëng bermasalah, na jabatan, meukhot-khot sijuek tuum hana mangat geuudeb uroe malam. Allahu Akbar, peue nyang teujadi? Sebenar jih sedang ingin mencari bahagia, tapi bahagia tidak tepat, belum ketemu apa yang sedang diinginkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Na nyang memberi definisi bahagia, bahagia na bak qanaah, puas deungon peue nyang ka geujok lé Allah. Seunang até, geubri rezeki lé Allah, seunang até. Makanya padum le ureuëng menderita, péng meuleupah tale, harta luar biasa, tanoh di mana-mana. Tapi semuanya itu tidak memberi kebahagiaan. Indahnya itu sebelum dimiliki. Setelah dimiliki, ternyata biasa-biasa. Tidak ada yang memberi ketenangan. Malah menjerit, tidak bisa tidur malam. Jak u haji payah jieb péng teungeut. Pakon? Badan mantong di Meukah, até lam masalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Peue masalah nyang teujadi? Hana qanaah, hana bahagia, hana puas. Peue nyang ka meuteumé? Nyang ka meuteumé hana memberi kepuasan. Nauzubillah. Ada yang memberi definisi bahagia. Bahagia adalah pada banyak anak. Asai ka le aneuk, walaupun kapim, atu ho teuju, hana peue-peue, ka bahagia? Tidak. Tidak sedikit orang yang sedikit anak, bahkan tidak punya anak, malah lebih bahagia. Banyak juga orang yang merasa dirinya menderita karena hana geujok lom aneuk lé Allah. Tidak. Betapa banyak di lapangan seorang anak yang malah menjadi masalah dalam rumah tangga, malah menjadi beban, bom bunuh diri dalam rumah tangga. Apa yang terjadi itu sebenarnya karena ulah anak. Makanya, le that definisi bahagia. Nyang keujeuet, khatib, ureuëng chik lôn ban bandum uroe nyoe mengajak tanyoe bandum takalon peue konsep bahagia menurut agama. Pat iduek bahagia menurut agama. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Bahagia nyang phon, dan nyan sebenar jih merupakan oleh-oleh dari pertemuan tanyoe ngon Ramadan. Hadiah Ramadan kepada hamba Allah, apa itu? Ada sebuah kekuatan sinyal iman, yakin, semakin bagus tawakal. Tidak sedikit dalam hidup kondisi batin hana ubat yang mampu memberi kesembuhan. Hati hamba han puléh, barô puléh ketika dihadapkan dengan Zat yang Maha Segala-galanya. Meunyoe ka meurumpok ngon Allah, inan keuh keuteunangan. Maka geukheun, "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Hanya ketika udeb sinyal ngon Allah, até nyoe teunang, até nyoe damai. Makanya peue ubat nyang paleng lagak dan nyan merupakan oleh-oleh dari Ramadan, meningkatnya iman. Cikalon dalam até tanyoe bandum. Peue na meningkat iman selama 30 uroe, 30 malam. Tanyoe puasa uroe, malam tameutaraweh, taberbuka puasa berjamaah, tabantu syedara, dum segala kebaikan nyang talakukan lam Ramadan geulipat ganda lé Allah. Ternyata ban takalon iman na perubahan, na meuri lagak, ban beungoh nyoe meuri sejuk até tanyoe, meuri bahagia bahwa alhamdulillah ya Allah, beutrok lom lôn bak Ramadan saboh teuk, mangat that lôn rasa ya Allah, nikmat that. Hana, berarti na masalah, na nyang error, hana paih. Na umu 65 thon, potong 15, berarti 50 thon. 15 taanggab gohlom balek. 50 thon, 50 goe ka tapuasa. 50 buleuen ka tapuasa. Kira-kira na beda puasa thon 2019 ngon 2018, 2017? Hana, berarti memang cit ka peunyakét. Tahu taba bak ICCU, hana cukup bak puskesmas, bak dokto spesialis, hana puléh lé. Tapeuubat han puléh lé. Payah ba bak memang dukun khusus, bak teunaga ahli nyang beutôi-beutôi spesial, baru puléh. Nyan keuh nyan gambaran toe tanyoe, toe tanyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Geukheun lam hadis kudusi, lam syurga nyoe, lam donya nyoe, lam donya nyoe na syurga, na syurga. Soe nyang hai teumé tamong syurga i donya, pasti hai teumé tamong syurga akhirat. Teukeujot sahabat geuklik, "Ya Rasulullah, pat syurga di donya nyoe, ya Rasulullah? Di mana syurga di dunia ini? Kami mau masuk, ya Rasulullah. Takut betul kalau di akhirat tidak masuk dalam syurga akhirat." Geukheun lé Nabi, "Ala wa hiya mahabbatullah wa zikruhu." Syurga donya, syurga donya na keukuatan iman, cinta kepada Allah. Meuikat até, meuikat até, meusambong sabé sinyal ngon Allah. Meusambong sinyal ngon Allah. Hantom putôh, hantom putôh. Lagée tanyoe teuh bagaih ureuëng syik, na aneuëk, pat mantong aneuëk, boh geuwoe uroe raya, boh hana geuwoe, até bak aneuëk. Meunan kheueh ureuëng nyang meuikat até ngon Allah, meusambong sinyal ngon Allah, nyoe geukheun keukuatan nyoe sama dengan ka geutamong lam syurga, ka geutamong lam syurga. Makanya wajar geukheun ureuëng nyang paleng bahagia, ureuëng nyang udeb imannya berbunga-bunga ngon Allah, indah sekali. Geuduek, geudong, geujak, geupeugah haba, geuéh, hantom putôh sinyal ngon Allah, hantom putôh. Sabé udeb roh ngon Allah, udeb roh ngon Allah, baru geukheun ureuëng nyan ureuëng nyang paleng bahagia. Jika tidak, ureuëng nyang paleng menderita. Bayangkan, dalam diri tanyoe ditamong zat nyang fana, bukan zat nyang baka. Allah zat nyang baka, peutamong. Lagak tanyoe karena dalam diri tanyoe na zat nyang baka. Meunyoe dalam diri tanyoe fana, tapeutamong zat nyang fana, péng tapeutamong, inong tapeutamong, lakoe tapeutamong, aneuk tapeutamong, keubeue, leumo tapeutamong. Nauzubillah. Bayangkan goncang batin, goncang, hana keubahgiaan. Tidak pernah merasa bahagia. Pakon? Itulah makna iman. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Poin satu, ndak usah tanya pada orang lain. Tanya pada diri sendiri. Dumyoe umu lôn na itamong lam tipe lagak iman, atau mantong bermasalah iman, atau makin hanco iman, makin meudedak. Nauzubillah. Kiban tameulalé mata uroe ka rot ilop. Iman hana lom lagak, tapike biasa-biasa mantong udeb. Hana. Udeb hanya sebuah perjalanan. Musafir. Musafir pun dia berhenti di sebuah pohon. Itu hanya istirahat sejenak, lalu dia melanjutkan perjalanan. Kenapa? Karena memang dia sedang musafir. Kon inoe tinggai tanyoe, mak, ayah, umi, bandum, ureueng syik lôn. Tanyoe keudeh beurangkat alam mahsyar. Makanya keukuatan tanyoe bak iman, bahagia tanyoe ngon iman. Meunyoe hana iman, maka dipastikan ureueng nyang paleng menderita, ureueng nyang paleng azab, nyang paleng ceulaka. Nauzubillah wa nauzubillah. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah, beungoh uroe raya nyoe geubri lé Allah keupada tanyoe nikmat bahagia meutamah iman. Nikmat bahagia meutamah iman. Nikmat bahagia meutamah iman. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ureueng bahagia nyang keudua, toh ureueng nyang paleng bahagia? Ureueng nyang reda bima qasamallah. Peue nyang ka geuatô lé Allah, nyang ka geureumot lé Allah, nyang ka geujok lé Allah, beureda. Meunyoe hana reda peue nyang geuatô lé Allah, hana teunang peue nyang geutuntun aturan Allah, teubiet dari bumoe Allah, teubiet dari bumoe Allah. Peue nyang teujadi? Meunan kheueh reda biqadaillah, reda deungon peue nyang ka geuatô lé Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Salah saboh nyang le that masalah lam udeb teuntang rezeki. Tidak sedikit tanyoe hana kuat melihat kenyataan peue nyang geujok lé Allah keupada tanyoe lé Allah. Na nyang geujok rezeki le, na nyang geujok rezeki kureueng, na nyang meulimpah ruah, na nyang takalon di luwa lagak tapi dalam tutong, di dalam tuum. Apui lagée apui lam teukeum, apui lam teukeum, deuh i luwa biasa-biasa, i dalam iteumajoh laju. Peue nyang teujadi? Nyoe keuh gambaran reda, reda biqadaillah, beuna keukuatan batin bahwa tanyoe nyoe, "Wa may yurid tsawabad dunya nu'tihi minha, wa may yurid tsawabal akhirah nu'tihi minha, wa sanajzisy syakirin." Toh nyang meuheuet keubahgiaan dunia kamoe jok, toh nyang meuheuet keubahgiaan akhirat kamoe jok. Tapi keutahuilah, ureuëng nyang beusyukur nyang sangat beuruntung, ureuëng nyang sangat beurbahagia, ureuëng nyang beusyukur. Maka makna rida, beuteuingat lam até bahwa semua rumus hidup remote-nya bak jaroe Allah, kon bak jaroe tanyoe. Tanyoe hanya menjalani, menjalani. Peue nyang geubri lé Allah sampoe uroe nyoe. Ulôn tuan peureunah tamong lam Masjid Madinah tanyoe watée saat peungenalan zikir, mungkin 25 tahun nyang lalu. Uroe nyoe lôn jak teunyata teuklik lôn kalon bahwa lôn bayangkan watée lôn jak lagak that masjid tanyoe Madinah. Tapi uroe nyoe lagée nyoe teudong, sehingga tanyoe lagée nyoe. Peue, meunyoe dari segi sedih, sedih. Tapi terlepas dari nyan, nyoe keuh nyoe beureda, beureda. Qadaillah wa qadarihi. Peue nyang ka geuremot lé Allah bandum. Hakikat hidup menjalani remot Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hana nyang lolos dari remot Allah. Mantong, alhamdulillah, tanyoe syukur bak Allah. Makanya, mari tacuba buka hati kembali. Kiban Reda nyan peutreb deungon tapeugah-peugah reda mantong. Han treb, han treb. Takalon teuma kiban bukti tanyoe reda, bukti tanyoe reda, lagée tanyoe reda aneuëk tanyoe. Aneuëk tanyoe leubeh-leubeh meunyoe mantong ubeuet. Peue-peue nyang dilakée, oh bandum, nyoe bandum, nyoe bandum, nyoe bandum. Pakon? Karena dia ndak mau tahu, ndak mau tahu. Meunan kheueh hak tanyoe hak pakai, hak pakai. Hak milék, hak Allah. Memang tapeugét buku moto, buku Honda, buku tanoh, buku keudè, toko, nan tanyoe meutuléh bak sertifikat, bak akte, tetapi nyan hak pakai, bukan hanya sebatas syariat. Secara hakikat, na kheueh milék Allah, kon ata tanyoe, kon ata tanyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Karenanya nyang keulhèe, ureuëng nyang paleng bahagia lam udeb, tawazun wal i'tidal. Ureuëng nyang hidup penuh keseimbangan. Kulu wasyrabu walbasu wa tasaddaqu fi ghairi israfin wala makhilatin. Kheun Nabi, makan, minum, silakan pakai baju, dan silakan bersedekah, tapi jangan boros dan jangan bakhil, jangan pelit, jangan kikir. Kulu wasyrabu, pajoh, makan, minum, pakai, silahkan. Wa tasaddaqu, bersedekahlah kamu. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Beuna beuban, kiban kira-kira lagée nyoe gaya udeb nyoe na beurimbang antara keubutuhan akhirat ngon keubutuhan di donya. Udeb lam donya 60 thon, 60 thon, 70 thon habéh teuga. Leubeh bak 70 sigoe hai dapeuteueng lé, payah jak ngon punggong. Ka beureumasalah, le that meucut-cut. Ka leubeh 80 apalagi. Naudzubillah, jawai, ka pikun. Allahu Akbar, keudeh tapeukeue kiblat. Ijak aneuk iputa badan, peukeue keudeh. Uban takalon aneuk ka hana lé, tawét lam keudeh. Peue nan jih? Jawai. Ka hana tutoe nan droe lé. Ka taseumayang leuhô poh 10. Ka taseumayang tuboh poh 8. Ya, nyan jawai, beuthat mantong paih takalon, tapi jawai cit teuma tuboh poh 8. Ya, makanya Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd, beurimbang. Padub le nikmat nyang takeubah lam donya nyoe deungon nikmat tapuwoe tabung akhirat. Tabung akhirat. Nyan tameh padum taboh tiang, Pak. Padum yum taboh tiang, Bi? Hana tudong panitia, peue jih panitia meunyan teuh. Kira-kira padum yum? 5 juta. Ha? 5 juta. 5 juta. 5 juta, tacok taboh sapo-sapo. Lôn uroe nyoe taboh tiang lôn cok. Lôn cok ilée 5 juta, taboh tiang. Meucok dak ju taboh, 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 peue patai han tem. Han tem tiang, han tem tiang. Peue patai tidong, peue preh thon malaikat Jibril jak peugét tiang. La ilaha illallah. Tawazun. Tawazun. Tidak bermaksud ria. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Watée lôn jak keunoe, watée lôn jak keunoe phon ngon moto Innova, mak. Oh, moto Innova. Lôn jak uroe nyoe Ford Everest. Geujok lé Allah. Ford Everest. Dan tiep thon mantong jak haji bari pike kupiôh, hana kupiôh. Don Madinah nan meuseujid mantong, lôn tiep thon kujak. Tiep thon kujak. Peue? Karenanya tidak bermaksud ria. Lôn berharap uroe nyoe peuhabéh tiang nyan. Uroe nyoe peuhabéh. Lôn peuphon cok taboh tiang. 5 juta bak lôn, panitia geucok péng teuk taboh tiang. Nyan teudeukah lôn beutrok keu mak lôn, keu yah lôn, keu ureuëng chik lôn, bandum waréh-waréh keuluwarga. Dan bandum muslimin muslimat. Bak bék na keu lôn jeuet, ya Allah, bak bék na keu lôn jeuet, nyang penting trok keu ureuëng chik, trok keu mak, trok keu yah. Jadi pike le that neukeubah péng. Bangga that woe, woe Jakarta dari Medan. Peue jak peuleueh lagak keunoe gampông. Hom bang. Hana peureulée jak peuleueh lagak. Dumna keuseimbangan antara nikmat nyang tapakék di donya deungon nikmat nyang takeubah u akhirat. Nyan keuh nyang ureuëng bahagia. Makanya ureuëng nyang bahagia kon ureuëng nyang keubah péng, kon ureuëng nyang paleng le péng, tapi ureuëng nyang beurimbang. Kiban beurimbang? Hai bék brat tiblah. Bék brat tiblah nyan keuh beurimbang. Bék sihet, sihet tiblah. Makanya, beubeurimbang, i donya na, di akhirat na, i donya na, di akhirat na. Nyan keuh nyan ureuëng nyang paleng bahagia. Membayangkan jak teuh kiblah nyoe, kiban? Kiban, kiban tajak? Han keumah, han keumah. Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Karenanya ureueng chik lôn, untuk bèk neupreh singoh, lapor bak abi, bak panitia, bak toe dan inoe bandum, saboh tiang sapo, cok saboh tiang sapo. Hana peue preh malaikat Jibril jak thôn, jak peugèt, hana. Hana. Beutan bèk neupiké le that peue nyang ka tatabung 5 juta saboh tiang nyan. Hana le. Pakon hana le? Kareuna beukal tawoe akhirat hana meuteupi, hana binéh, hana pinggir, hana binéh. Kiban tapeugah hana binéh, luar biasa. Kon sithon, kon 10 thon, kon 70. Meuribèe thon lam kubu gohlom kiamat. Ma meunyoe su'um lé nyan, iban. Na bunoe raseuki nikmat geukeubah lé Allah, bloe moto, bloe tanoh, bloe keubeue, bloe laju beupeungon jeuet. Ya. Oh, dudoe lôb lam uruek. Icok beutaka lé aneuk. Peue na teuingat geutanyoe? Hana, meukeudroe hai dutoe nan. Bèk han geutanyoe, peue teuk nan tanyoe, meunan droe jih hai dutoe. Karenanya, nyoe keuh ureueng chik lôn, meutuwah tatuboh. Uroe nyoe hadiah keu ureueng chik, keu mak, keu yah. Na padé? Meupeu jok saboh-saboh tem. Piké peue, péh rapai saboh-saboh tem. Kon péh rapai, meugunca payah jok. Han tép sinaleh dua naleh, han tép ngon takeuet-takeuet, han tép cit beukeubiet-keubiet. Padé umong luwah meuhalak lheueh tiga panen mantong. Meunyoe beutôi-beutôi kareuna Allah, meulimpah ruah geujok lé Allah. Meulimpah ruah, ya, geubayeue laén, geubayeue laén. Makanya dalam bahasa Nabi, ketika Nabi memperkenalkan sedekah, peue kheun Nabi, "Ma naqasa malun min sadaqatin." Demi Allah, han meukureueng harta sebab sedekah. Demi Allah, han meukureueng harta deungon sebab sedekah. Awalilah hidupmu dengan sedekah. Mulai udép ban beungoh, kon ngon olahraga, sedekah lagèe Nabi. Kon deungon ceumatok, kon deungon jak u keudè, gohlom trok u keudè, sedekah lé, sedekah lé. Awalilah hidupmu dengan sedekah. Pancéng rezeki-mu dengan sedekah. Kheun Nabi geuyue pancéng rezeki ngon sedekah. Pancéng na mata kawé. Bak mata kawé boh eumpeuen. Meunyoe mata kawé hana taboh eumpeuen, nyan bak pruet meutawak eungkôt, kon eungkôt sehat, eungkôt meutangat-tangat. Ka meutawak bak pruet. Kon nikah eungkôt, eungkôt meutawak bak pruet mata kawé. Hana jiteupeue jika keunong mata kawé. Makanya, rayeuk eungkôt, teuntèe rayeuk mata kawé, rayeuk eumpeuen. Ubeuet eungkôt, ubeuet mata kawé, ubeuet mak eumpeuen. Tergantung bina pancéng rezekimu dengan sedekah. Geukheun lom lé Nabi, "Obati orang sakit dalam keluargamu dengan sedekah." Peue hubungan? Meunyoe taboh koyok, taboh bak ulèe. Nyoe tapajoh ubat, taun, itamong lam badan, normal, wajar mantong, ijak lam badan tanyoe ubat nyan. Puléh. Tapi nyoe seudeukah ipat tagoe jih, tanyoe pat deungon sakét. Puléh. Luar biasa. Meunyoe hana yakin haba Nabi, ka keuh maté, bèk puléh, mubat laju sampai maté. Hana puléh. Jak laju Penang, jak laju luwa, hana peue meuseudeukah. Mana nyang meuseudeukah sakét ginjal, padum meuseudeukah 2000. Nyan ya Allah, dan ku bubak dua bagah maté ya Allah. Bèk neupuléh ya Allah. Meunurot sakét, meunyoe sakét ginjal gagal, meunyoe sakét gula DM, paléng hana meu-10 juta, meu-20 juta. Meutajak u Penang, nyan teuntèe puléh, ka tapeuteubiet péng gagal ginjal nyan 20 juta. Peue mudah. Makanya bèk peuéléh-éléh amanah Nabi. Obati orang sakit dalam keluargamu dengan sedekah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Resep bahagia yang keselanjutnya, al-ihsan ilal khalqi wa tawasul ma'an nas. Berjiwa besar dengan kekuatan akhlak. 30 uroe peulatihan Ramadhan. Peue na meurigèk akai. Peue na meurigèk akai, na perubahan. Hana tampet-pet lé. Hana takiroh lé. Peue na sijuek até takalon syedara. Ya, kiban, óh ban takalon gob beulagèe takalon diri tanyoe. Tasayang keu gob lagèe tasayang keu tuboh tanyoe. Na mental lagèe nyan. Nabi pat, Nabi Muhammad, ketika Allah memperkenalkan Nabi Muhammad, apa itu Muhammad? Muhammad adalah akhlak. Nabi Muhammad adalah orang yang paling berakhlak. Hana geupeugah, "Apa itu Muhammad?" Ureuëng seumayang limong boh watée. Hana geukheun. Soe Nabi Muhammad? Ureuëng puasa. Hana geupeugah. Soe cit Nabi Muhammad? Nabi Muhammad ureuëng berakhlak. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Wa innaka la'ala khuluqin azim." Akhlak yang paling agung, akhlak yang paling hebat, nyan na bak Nabi Muhammad. Nyan keuh nyan Nabi Muhammad. Geupeurkeunalkan oleh Allah Nabi Muhammad. Karenanya geupeugah, ureuëng yang berakhlak, ureuëng yang paling berbahagia. Dia masih bisa tersenyum, padahal dirinya sedih, dirinya sakit. Dia tidak mau orang lain terganggu dengan sakit dirinya. Dia tidak mau orang lain menderita dengan sebab dirinya. Dia berakhlak, dia tidak mau menyusahkan orang lain. Lagée nyan tinggi akhlak, lagée nyan tinggi akhlak. Karenanya tidak heran tadeungoe kisah Nabi watée geuwoe malam, meunyoe Aisyah ka geurôk pintoe, geuéh bak pintoe na. Han geukeutok. Meunyoe tanyoe, mantong bak ulée jalan keulaton ka udeb. Akibat akhlak Nabi luar biasa. Oh, geubeudôh Aisyah geubuka pintoe, reubah Nabi. Karena geumeutadoe bak pintoe, "Ya Allah, ya Rasulullah, pakon meunoe neupeumalée lôn? Pakon meunoe ureuëng han keutok pintoe lôn?" "Hana peue-peue, Aisyah. Watée lôn woe gata ka tateungeut." Lagée nyan moral Nabi, akhlak Nabi luar biasa. Sayang Nabi kepada keluarga, cinta Nabi kepada keluarga, gaséh Nabi kepada keluarga. Sampai kheun lé Nabi, ureuëng nyang paleng gét lam dunia, ureuëng nyang paleng gét kepada keluarga, nyang paleng sayang kepada keluarga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kemudian, resep bahagia yang paling mahal yang merupakan hadiah di balik pertemuan dengan Ramadan adalah kekuatan dawam zikrullah. Geubri lé Allah lam udeb nyoe, tanyoe dawam, terus-terusan, laju, laju, meuzikir, meuzikir, meuzikir. Meuzikir nyan kon Ramadan. As-salatu tarawih, baca tu. Fadlan minallah, subhanallah, subhanal malikil ma'bud. Macam tu. Kira-kira habéh Ramadan, na mantong ada nyan. Hana lé, astagfirullahalazim, afdalu zikri fa'lam. Macam tu. Peue na mantong. Hana lé. Hana lé, ka habéh Ramadan, ka habéh. Peue na lagée aneuk miet meu'en mercon, trok beudé meriam. Pajan, angkeu dewa mak meugang, uroe raya, alèh ka hana lé. Pakon hana trok lé meriam nyoe, ka habéh uroe raya. Meunan keu tanyoe. Pakon hana lé meuzikir ya, ka habéh kuota, peue zikir nyoe? Zikir kuota, kuota zikir. Hana. Kon lagée nyan. Makanya, zikir gambaran iman. Ketika suara keluar dari mulut, sehingga geupeugah, "Pertahankan zikir walaupun kamu ghaflah, lalai." Hana tateupeue peue nyang tameuzikir, hana tateupeue. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana tateupeue peue la ilaha, hana tateupeue. Hana peue-peue, meuzikir laju, meuzikir laju. Walaupun lalai, pakon Allah yang akan bantu gata dari zikir ghaflah kepada zikir yaqdah, jaga. Kamu boleh jaga, kamu boleh tateupeue bacut-bacut bahwa la ma'buda bihaqqin illallah, la ma'buda bihaqqin illallah. Kamu boleh udeb bacut-bacut. Peuteun, peuteun laju, walaupun bacut jaga teungeut ilong, bacut jaga teungeut ilong, le teungeut ngon jaga nyang kenyang. Hana peue-peue. Lanjut, untuk Allah yang akan bantu. Geupeuudeb zikir nyan kepada hayat, akan hayat. Peue makna hayat? Ka mulai teubleuet mata, ka siuman, ka mulai sadar, ka mulai tateupeue jalan. Oh, nyan bintéh, nyan lemari, nyan pat mikrofon, bèk teurak ateueh jalan nyan. Ya, ka deuh nyan pat parang, nyan pat dikir, ka deuh. Ka hayat, meunan keuh keukuatan zikir. Diiklam kepada tingkat hudur billah. Hudur, roh ka mulai udeb sinyal ngon Allah. Ka mulai udeb sinyal. Ka mamèh, ka mamèh. Dan puncak zikir, fana billah. Fana billah. Nyan keuh ureueng paleng bahagia. Fana billah. Hana teupeue lé. Almarhum Abu Japakeh tanyoe di Tinoe, kiban Islam pertama terkuat. Meutuwah that tuboh tanyoe. Hana bandum teumpat geuéh ureueng-ureueng saleh. Hana bandum teumpat geuéh ulama-ulama. Lé ulama geupeugah teumpat di teumpat A, tapi kadang-kadang watèe geuéh teumpat laén. Hana geuteumeue teumpat nyan. Maka tanyoe nikmat Allah. Almarhum Abu Japakeh mantong sajan tanyoe. Roh gobnyan membawa berkah, bagian daripada cahaya yang memberi kekuatan iman kepada geutanyoe. Makanya, hana hireuen, ban tajak bak kuburan Nabi, sinyal peue nyang teujadi, nyan keuh nyan. Cas, nur Nabi hadir. Meunan keuh. Maka tanyoe salah saboh bahagia tanyoe lheueh Ramadhan nyoe beutôi ngon ureuëng-ureuëng nyang toe ngon Tuhan. Nyang toe ngon Tuhan, kekuatan mereka pada zikir, pada zikir. Ndak ada pada lain. Ndak ada pada lain. Bandum ureuëng-ureuëng saleh, bahkan ureuëng-ureuëng karamah, mereka tidak heran, tidak lagi salat. Takalon le para wali-waliullah hana geuseumayang, hana jeulaih, udah tanyong hana jeulaih kiban. Tapi nyang hana gadoh peue? Zikir. Almarhum Abu Ibrahim Waila hana jeulaih geuseumayang, hana jeulaih geuseumayang. Lôn tanyong bak Lim Faisal nyang ajudan gobnyan di Banda Aceh, kiban ibadat almarhum Abu Ibrahim? Hana kutu'oh peugah, Teungku. Hana kutu'oh peugah, lôn saban tabi nan ngon gobnyan. Meupeugah bacut. Hana meugeuseumayang, hana meupeugah. Hana meugeuseumayang. Kiban cit? Babah meungom-ngom ngon zikir, babah meungom-ngom ngon zikir. Geujak u Istana Negara, diundang oleh Gus Dur. 'Oh trok keudeh, geulakée thôn ié bak kursi-kursi lagak-lagak. Lakée thôn ié, thôn ié lagée. Bèk keunoe Abu bak WC, han, lôn cit keunoe thôn ié. Lheueh WC leumah galon bak mata keunoe. Toilet mungkin. Lalu, Gus Dur, peue nyang teujadi? Hantom pernah Gus Dur geuteurimong jamé bersahaja. Biasa ngon lheueh buntong. Ngon lheueh buntong geuteurimong jamé nyang Gus Dur. 'Oh ban trok Abu Ibrahim Waila, peue kheun Gus Dur bak ajudan, "Kamu tunggu dulu, jangan bawa masuk dulu. Tunggu, saya pakai baju dulu." Geupakée bajée, geupakée kupiah, geupakée ija krông, geupakée ogét deh. Nah, kaba lôn, pak ya. Meurumpok tu. Mbok duek, dua-dua. Abu Ibrahim éh, Gus Dur éh. Peureubah-reubah droe. Meungom-ngom dua-dua, hana teupeue. Ajudan meusidroe hana teupeue. Peue geupeugah bandua hana teupeue. Ka lagée ureuëng pungo bandua. Gus Dur cit hi pungo. Nyan Abu Ibrahim pih lagée hi ureuëng pungo. Bandua. 15 minét pertemuan, beudôh geuwoe Abu Ibrahim. Teuklik lôn deungoe cerita, peue nyang teujadi. Geutanyong lé ajudan, "Maaf Gus, nggak pernah Gus serapi hari ini terima tamu. Maaf Gus, kami lihat perbincangannya nggak ada apa-apa, cuma hanya pertemuan 15 menit ketawa-ketawa. Apa ini Gus?" "Tahu kamu tolol, itu waliullah. Itu waliullah. Itu waliullah. Goblok kau. Aku tidak lama lagi keluar dari istana," dia sampaikan. Dia bilang bahwa aku sebentar lagi akan diturunkan dari kursi kepresidenan. Nyan keuh nyan nyang geupeugah lé Abu Ibrahim bak Gus Dur. Luar biasa. Tapi peue nyang terjadi? Ternyata kekuatan hamba Allah ketika fana billah, fana billah, gadôh bandum syariat, meukumat keu hakikat. Nyang na hakikat, nyang ka udeb sinyal ngon Allah, udeb sabe sinyal ngon Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Maka geutanyoe bèk baranggaho, bèk peugah-peugah droe ka keuramat. Oh, ka Abi, peugah beulukak bacut beukah, peutiyueb nyan lagèe ka keuramat. Nyoe na laporan-laporan lagèe nyan, cok taloe ikat bak tiang laju. Nyan gantoe peutiyueb, puléh hamba laén 2 uroe 2 malam teuikat puléh. Ureueng keuramat hana geuteupeue gobnyan droe nyang keuramat. Gob kalon, gob kalon. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Resep bahagia, kuncinya ternyata ada pada zikrullah. Ureueng chik lôn banmandum yang berbahagia. Karenanya, mari tabongkar kembali sejenak perjalanan Ramadan, dari 1 Ramadan sampai 30 Ramadan. Mudah-mudahan tameulakèe bak Allah, peue nyang ka talakukan nyan beugeuteurimong lé Allah. Mudah-mudahan peue nyang ka tapeugèt nyan beutrok pahala ibadat tanyoe seulama Ramadan keupada ureueng chik tanyoe nyang na di alam barzakh. Mudah-mudahan peue nyang ka talakukan nyan bèk geutulak lé Allah. Bèk jeuet keu amalan nyang sia-sia, hana nilai. Na'udzubillah wa na'udzubillah. Dan mudah-mudahan tameulakèe bak Allah, rumoh Allah nyoe hana peue lah hak bak gob. Nyoe keuh jinoe keuseumpatan. Keuseumpatan tanyoe talakukan. Tabung akhirat. Tabung akhirat. Rebut keuseumpatan, rebut. Dan hana lé péng nyang tajok bak Allah, dan yakinlah Allah akan geugantoe. Tidak pernah Allah menerima, menerima, menerima tanpa bayar, tanpa ganti, tanpa balik, bahkan hana batas, geulipat ganda lé Allah. Dan berhati-hati dengan penyakit bakhil. yang seolah-olah memang terkesan lagak bahagia, tapi sebenarnya adalah bom bunuh diri yang sangat bermasalah dalam kehidupan tanyoe. Ureuëng syiek lôn ban bandum, mari tameulakée bak Allah, udeb tanyoe ke depan setelah Ramadan nyoe beuleubeh lagak ngon Allah, bék geubiarkan lé Allah jauh dari Allah, anyot, tidak tanyoe menjadi hamba yang leubeh lagak, yang leubeh mamèh, leubeh tok, leubeh tok. Amin, amin ya rabbal alamin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayuhan nas, usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yurid thawabad dunya nu'tihi minha, wa man yurid thawabal akhirah nu'tihi minha, wa sanajzis syakirin, innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Subhanallahi bukratan wa asila. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan tudkhilunal jannah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nahmadullah wa nusalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah, "Man 'amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma awsil thawaba ma fa'alna fi syahri Ramadan min ibadatina wa min dzikrina wa min tahlilina wa min samadiyatina, khususan ila arwahi abaina wa ila arwahi ummahatina wa muallimina wa masyaikhina wa man haqqun alaina mimman ahabbana wa ahsana ilaina. Wa ila arwahi kafatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shaghira. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina warhamhum kama rabbawna shaghira. Wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.